Sareng sinamian sané wangiang titiang. Sadurung iring-iring puniki kawit titiang, lugrayang titiang ngaturang pangastawa jani. Om Swastiastu. Atur pangaksaman titiang pinaka panglantur sembah majeng ring Ida Dané para panonton sareng sinamian sané prasida nedunin titiang wénten ipun. Titiang saking rombongan Sekaa Drama Gong Chandra Dwipa. Gumanti wengi puniki rauh tangkil ngaturang sesolahan marupa drama gong majeng ring Ida Dané para panonton sareng sinamian. Mungguing carita sané praya katurang titiang wengi puniki janten sampun kasinurat kalih kawedar. Mapinunas mamurda Sinyal Wedah. Sinyal Wedah. Sinyal Wedah. Sinyal Wedah. Asapunika gumanti carita sané aturang titiang wengi puniki ring Ida Dané sareng sinamian. Asapunapi daging miwah kekebahannyané. Iring titiang Ida Dané malih mosmos, nyaksiang tur nyantenang ritatkala titiang sampun ring sajeroning panggung. Kéwanten wénten panglungsur titiang ring Ida Sang para pajana sami. Sané wikan ring sajeroning drama gong, titiang nunas geng rena pangampura pisan. Duaning janten duda luih nunjuk lungsur antuk titiang ngaturang daging carita miwah lelampahan minakadi carita puniki, mangda lédang pisan Ida Dané ngampurayang. Inggih, sapunika gumanti murdaning atur titiang. Mugi riwastu wengi puniki titiang ngiring Ida Dané sareng sinamian ngaturang sesolahan makadi mangkin ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sida mangguh dirgahayu, dirgayusa. Sapunika atur titiang puput. Om Santi, Santi, Santi. Om. Yén bukan apa, pasti tukang gambar. Jangan gambar, ya teman. Yo, ayo. Nggih. Nggih, nggih. Wah. Isi, isi. Lén. Ya. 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 Lumayan, Bu. Yo, Bu. Mobil di kampil. Adi, ada di kampil nih. Ada, ada kampil. Ampura, penonton aja di kota atau ini. Saja. Swastiastu. Semangat. Coba dan lu, lu swastiastu. Cepok naé. Om Swastiastu. Tepuk tangan. Ini malah anak-anak disiplin. Ah, disiplin ini. Sehat. Sehat. Ah. Mendingan raos, mendingan munyi. Pikirnya lain, ya, pikir. Apa? Cang tumbén aturan ayah, jadi main ampun yang nonton, ini pun ramé, ini luar biasa. Oh. Duduk balik-balik. Coba. Pajang-pajang. Ulian raga makan, lakar ngayah, jam 5 bukan ini. Hah? Jam 5. Jam 5. Sing ada nyén. Ada napa panen, apa raga akan bodoh kan gitu. Nggih. Nah, kota ini raga main apa ngayah, gitu. Ampura sareng sami, titiang puniki kumpulan drama saking Jogja, nggih. Ledang Aksama. Titiang saking Gianyar, tapi ampura. Pasal penyatuan drama, drama, drama lawas, drama legend luar biasa. Mangkin ini adalah ciri daripada drama legend, dan akhir gerak, tetapi action yang luar biasa. Smile is the power. Tepuk tangan untuk drama legend. Ané penting nih kalau aku, Iya. Nyak drama lawas, nyak drama tua, nyak drama stroke, Hah? Nyak drama muda, yang penting penontonnya ini terhibur. Iya. Oh, ini penting. Makanya cara sengaé, cara sesongané. Oh. Di sana gunung, di sini gunung. Oh. Di tengah-tengah gunung berapi. Apa arti itu? Di sana bingung, di sini bingung. Mari kita bersenang hati. Iya. Gitu ya. jak harus bersenang-senang. Medalem gong mari sun pertama kali. Tepuk tangan gong Bayad yang sudah terkenal. Dewa ada gong ini. Boleh Bayad nih? Sing, sing. Ya, nah. Luar biasa. Jadi, raga nak ngibur. Oh, ngibur. Yang penting penonton ini bedane. Kalau tidak yakin ini sareng sami agama Hindu nggih. Senang Hindu. Sekarang yang Hindu ada pinter. Senang Hindu. Asal mudeng-mudeng. Mudeng-mudeng. Mudeng. Oh, nggih. Titiang sedurung ngawit puniki ring sajeroning pamargi, titiang ngatur pangastungkara. Om Swastiastu. Nggih, penting yang ngatur orang Om Swastiastu kanggo, tengah kanggo, sepapat kanggo. Kira-kira nak pragina polos. Pragina polos sing dadi maksa sing dadi. Yang penting jani kan Ida sesuunan yang mriki di Pura Dalem. Tunas ica. Tunas ica. Oh. Tujuan iraga mai ngaturang ayah, tunas ica. Tujuan Ida Dane dini di Banjar ke Pura Dalem, tunas ica. Tunas ica. Tunas ica parahayu. Menghibur diri. Menghibur diri. Nah, do karena makejang aja tunas ica mai. Sangga jadi nyén ke kayun ngujaran Om Swastiastu, ya. Jaga pacang tunas ica, titiang iriki ring Ida Betara Dalem, mangda sareng sami dipun sugih. Wawanin malih pisan, Om Swastiastu. Asal kita semangat. Semangat. Kan harus sugih, udah. Makanya jadi raga sing ngumi panayan mesti magending mapan aja. Alih-alih ini pasti duang magending. Oh, apa kan gending? Ah, gending. Bila kau senang hati tepuk tangan. Hei, hei, hei. Bila kau senang hati tepuk tangan. Hei, hei, hei. Bila kau senang hati dan sungguh saat itu. Bila kau senang hati tepuk tangan. Hei, hei, hei. Rasa sayang, hei, rasa sayang, sayang, hei, rasa sayang, rasa sayang, sayang, rasa sayang, hei, rasa sayang, sayang, hei, rasa sayang, rasa sayang, sayang. Do imbuh-imbuh, do imbuh-imbuh. Di Juanda ada kemiri, di Pelatuk ada Kiranti. Buat yang janda, ayo kemari. Aku yang menunggu kau di sini. Asal pada janda main. Iya, aku harus berpikir. Iya. Harus ada janda. Iya. Rasa sayang, eh, rasa sayang, sayang, eh, rasa sayang, rasa sayang, sayang. Ngalih jebong Bang Godel, beli bawang di Bedulu. Potongné jegég ngontél, yang ungkap seni si bulu. Ya, tepuk. Gitu. Niki pantun tipe suar niki. Oh, gitu. Kaja-kaja luas ke gunung. Kelon-kelonan luas ke pasih. Déné? Lemah buduh. Nyanya. Tuh, aku pas biun aku. Sotan iraga dari parekan dini di Puri Surya Dwipa. Ring sapamargi Ida Dogong Putra. Jayendra Putra, pang tawang kéngkén kaujudanga putra. Sing bener ya, bener. Lantas Ida nak lungguhna ada jaka. Lantas. Ratu Agung. Wantah patut sakadi atur nyaman titiang ipun ikampi. Rasa duminah jenar ring sajeroning pada wedana. Nika kemah kawinan rasa taler anyar dué maka sami prasida bagia ring sajeroning. Yén dadi lantas raosan peteng né. Ida satmaka ngaba galang, ida kala ida. Ya. Itu masih cai. Inggih, ya. Luwih kadi kartika masa kadi rasa-rasa. Kula paripurna. Atur Bapak wau. Yén sapunika terma wecanan Cokor Déwa, bédang ati mangkin. Tiang sareng kalian ati mantuk sejati. Wénten menawi ketekel segala pakayun, menawi érang pakayun, muga patut baos. Muga baos gelah. Unduk sukacita kayun gelah semeton. Mula tuah sangkaning caya jangkara. Setata tak nampak tiada. Ritatkala gelah medal mémék, yan wilang-wilangin gelah. Uling sekebat patang warsa. Caya jangkara setata nyataka lebih gelah. Mirib sing ada tongos gelah ngejang paman. Sampunang punika malih baos. Punika wantah swadarman titiang nyataka. Patut pisan kadi pawacanan Palungguh Cokor Déwa manut ring sastra sané wénten. Suradya Jaya Ningrat lebur dening panas. Nah, alih kasaja ento, Cokor Déwa. Sing dukuang kéto ngranang madan lah, ini nang saja to. Yén alih anak wong liya ada. Ayo. Kalau ada kén madan pesaja, kén madan semen sing. Ini mustikanya Ratu Agung. Medal semen Palungguh Cokor Déwa sakadi mangkin. Petata antuk titiang asapunika taler tanyang makasami. Bawa lama lama mangki sampun siaga, jangan nangkap Déwa Tangan Palungguh Cokor Déwa. Durus-durus Déwa. Né dadi nemu gelah. Éngkén buat atur cai kaping gelah semeton. Pang Jenar, Pang Dalang, kang mai bareng. Ya. Itu masih, Jeng. Nggih. Kemudian gelah dan kadi rasa serahina wengi, Jeng. Mabaos kapining gelah. Kéné baos ini. Cening kadén sebenarnya. Tiang lakar nyangsang lingsir. Cening mula muah muda sarwa. Nyén buin. Bin mani bin puan lakar gerang bin tiang. Unduk lakar nayuh dia upah. Sing ada mula tuah. Wantah patut pisan. Palungguh Cokor Déwa pinaka putra sinunggil ring puri. Sira kalih jaga madan ento sané jani baraos sedeng gelar ané madan putra brahmacari ini. Lalu, nah, kelingsir dan Bhagawan itu masih yakin dalam tidak merasa. Mula dua kelindang suku ditakar ngomong ikang lah. Ané madan Prabu. Apa madan Prabu? Apa ada di Prabu? Ini Uli di genah, uli di linggih, uli di tengah, suba meneh. Mikir Prabu, mikir madan raja, patih singa, segitu. Ané ada ring sajeroning Prabu sing ada lengkap pertama untuk rambut, ané mawarna sulam. Betul liu lah kamu. Apa tegesné? Selem kinaran pesaja pemawinan Wisnu Dara. Genah Wisnu Dara. Oh, yén rambutné selem, pesaja. Yén rambut sané satu uban, ada betelu. Ané madan uban putih, kinaran ané madan putih. Tuh, né patut lepas ané madan. Dibuatné berdua artinya. Kedua, ada pembawa barang. Oh, wénten. Iya, sekonen bakal putih. Apa ada anu syukur, oh, pasti mau barang. Lantas peteng madan ko, nggih, ada madan lain, alis dadua. padu muda. Né ritatkala lakar dadi né madan sang ngorang. Né ngorang kéné, né ngorang kéto. Suba lantas nyuda timbang né madan raris padu, pang jenar, patut cingak gelah. Caksu, panyingakan dadua. Né cingak barang, né cingak kéto. Dongén percaya. Buin tuun, balik tuun. Pang pada né madan genah linggih. Kirengan, ada karena dadua, né ngorang kéné, né ngorang kéto. Dongén percaya. Dongén. Mara apa kaireng ada dadua, né ngorang perut, né ngorang sing. Dongén percaya. Di suba lantas makejang mara aba meneng ring sajeroning cakra. Ring sebulan madan puri. Sing dadi percaya. Di suba unggulang ring sajeroning puri, mara lantas aba tuun ka cangkem. Apa ada ring sajeroning cangkem? Ada né madan lidah, nyén malinggih ring tungtung lidah ring pemerintah. Sang Hyang Aji Saraswati. Ring sajeroning cangkem ada né madan untu gigi, ada madan tanggal, ada madan panglingsir, ada né madan caling, ada madan Yang tanggal itu. Nah, né madan panglingsir. Oh, tanggal panglingsir. Ring sajeroning lakar nyangkep, nyungkuang sahananing parikrama, patut sajeroning panglingsir. Oh, wénten harus panglingsir. Di suba lantas jangkep makejang manut sakadi dening Sang Hyang Aji, mara lantas raos ento mawinan. Cangkem besik, panglingsir sahananing parikrama anu sumangkut. Di mana gigi? Bener. Iya, gigi dongok. Ah. Di suba lantas gitu. Mara lantas ngraos, mara bau dana tambah mati pada. Pada pada sang, sekadi bel dana Palungguh Cokor Déwa, puniki sang patuh anggén titiang niki pengajar. Kalau pangidang patuh, wajika, kayuka, manacika. Jani, tapi lu, luwih kadi baos ida iya. Jani gelah suba nincap madan brahmacariya asrama. Kemana? Raos yang pang maweweh-weweh untuk kawisangan. Widya Sastra Sudarma Dipanitang Tribuana Sumenep Prabu. Ida Sang Hyang Aji, pinaka dipun Sumenep Tribuana. Wah, wah, wah. Nih, kayun gelah sing agung. Pang prasida tingkahning suta manuting bapa gawe ngemuang dunya kendang. Betul. Pang ida gelah, bapak nang betul. Mudang kawisaya untuk kewibawan ida biang. Yang sampun dadi kel, yen baosan Aris, pang jedul, pang jedul, sampun. Ulun raos ida biang sing ada yen bangun. Cukup. Dina né jani, jadi cai masih awak. Cai masih lunas baos ida biang. Pang prasida dina né jani gelah nyusun langit-langit. Urusan satu nama. Nah, lunas kaweruhan. Balas ini. Nggih. Nggih, betul. Kumpul di pantanan. Ini, balik kita. Di sajeroning buluh né madan alas. Pasti ada alas itu, Pak. Janten sampun punika akweh. Para aku waskara. Sarwa mangsa, sarwa medala. Nggih, nggih.